E mersi, Kugan Parapen ki pe prezid konferans de pres. E kouma dayer tou pou rapel, e bann manm Lapost osi pou rapel ki nou ena nou kes, ka konstitisionel ki pe vini le 3 novam, mardi le 3 novam. E enn ti update, se ki dan sa de, ena de seksion inportan ki Rezistans ek Alternativ, dan so aplikasion a Lakour Siprem, pe dimann enn redresman, savedir nou santi nou drwa finn leze. Se seksion Konstitision Moris, seksion 17, paragraf 1. Tou sitwayin ki santi so drwa finn leze, zot ena sa seksion 17(1), 17, sou-seksion 1. E deziem seksion, se seksion 83 Konstitision Moris, parey, ki donn drwa a Lakour pou adres e donn enn zizman si sitwayin Moris inn, zot drwa inn leze. Dan nou plint, dan nou aplikasion, nou fer referans a bann sitiasion derezonab e antidemokratik ki bann sitwayin Moris finn, ki fer fas kan ou refiz ader a sa obligasion ki ena dan lalwa eleksion pou partisip dan eleksion zeneral. Ena dayer seksion Konstitision, seksion 34 ek seksion 35, ki dir ki ena bann kriter kot kalifie enn kandida, e seksion 35 ki dir ki bann rezon kot diskalifie. Pa fer mansion sa obligasion pou klasifie ou an term kominote dan sa seksion 34 e 35 ki fer enn dimoun, enn sitwayin Moris, et kalifie pou et koz kandida. Parski li gran tan, 47 an apre lindepandans, li gran tan pou ki Moris, Repiblik Moris, anlev e debaras nou de sa obligasion la ki li reprezant kouma enn pale boul fer dan lepanwisman enn pep ek enn sitwayin modern. Alor, pou termine, se lapel ki Rezistans pe fer a tou bann sitwayin ki pe swiv sa ka la. E li bon osi note ki sa kes la ti mete par Rezistans ek Alternativ ek so bann alie, e tou bann sitwayin ki ti poz kandida indepandan, ki ti refiz klasifie. E zafer update ki interesan, ki dan parlman zordi, ena bann minis ek bann depite ki finn partisip dan dernie eleksion zeneral, ki pa finn klasifie zot sou sa obligasion.